Most doctor prescribe pa. By Jessic. Ingat, ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po. Good morning sa mga kapako seniors, Luzon, Visayas, Mindanao, and all over the world. I hope na okay po ka mo. And then siyempre sa mga kababayan po niya to na nag-celebrate kasi ng birthday sa kunyan. Happy birthday, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Siyempre, happy birthday kay Henry the Boy Mata, sa kuya pong piloto sa mobile. Ang mata ng DCGB sa kalsada. Happy birthday, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Siring man kay Brad na batchmate Rodel Acabado. Yan. And kay Mayor Junji Ausian Candaraga, happy birthday. Saka sa iba pang nagbe-birthday sa kanyan, happy birthday po. Siyempre sa DCGB, happy 66th year anniversary. Ako pa sa lingkod, Mardela, dahil ibang salit sana. Pero tiyan. Hindi ba na kita hanggang 12 o'clock kita? As per instruction po ni VP. Kaya di natin makakasama ngayon pong 11 o'clock ang DNR. So madiretso po kita dahil dakol pang mga concern kita. Panungod po sa mga pangyayari na inilubog kita. Ang bilog na Bicol region, mga dugang inilubog sa tubig. Nagsilbing the water world. Sabi ni Ate Rides na Barcia, water world ni ang Bicol. So halos gabos mga dugang from Masbate, Sorsogon, Catanduanes, Albay, Camarines Sur, Camarines Norte. Gabos mga dugang inilubog sa tubig kang bagyong si Christine. Okay? And maya-maya, doog na tayo sa pag-asa ta. Dahil pa nga nakakaluwas ang bagyo. Iguana naman na kasunod po na low pressure area na grabe may high probability na maging tropical depression within 24 hours. Nasa ibaba po ini, mga tugang nasa northeastern Mindanao. So, susubaybayan na po yan. Bueno, rangkadaan na po mga istorya. Bantang niya sa technical side si Ronald Baldo. Yaon man si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Ito yan pong IT. Production Assistant Center si Shara May Liron. Yaon man mga tugang si Jenny Matthew Balyaran, Angel Mustasa, at saka si MJ Jaresco sa newsroom. Ang salwa siyempre Mega Force Patrol. Good morning kay Godspeed Agri Rider Balin. Good morning karon agol pimi gusto sa imong mga pananom diyan at apaya sa winarong gusong kasud mang maaga. Then si Kuya Boboy San Pablo, mga to ka nakantabay. Asin si Tommy Molet. Good morning po tabi Sendo. Rangkadaan ta ng mga istorya dyan po sa area ni Jimmy Nasalita. Hali po dyan mga tugang sa iya pong kinamumugtakan sa kunyan. Matindi ang mga aksyon asin makamundo dyan po sa 3rd District sa mga pangyayari darabokang bagyo. Chief Jim, good morning. Please come in.
Yes, salamat Director Mar. Matindi ang sa tuyang mga operasyon digdi sa tercer distrito Banal Bay. Sa paghalin niya ito naman sa pag-recover niya ito kaso bago sa Burabod, Libon. Tingnan alas ko ta habang ako nagbibiyahe pabalik, pauli na ta dumugunon kita. Sa karigusan tango na kutanan, nangalas ako ta igwa pa kitang nagkasarabatan ng mga trucks, army trucks, Navy trucks, Coast Guard. May mga karga-karga pa na na rubber boat. Oo. Dahil niya to masabutan kung sa Libon iguan duman ka subagonin mga rubber boat. Igwang mga pasiring sa may parte ka na buwa. Yung Regional Maritime Unit 5, as in may mga nagkakapirapang pasisiring sa Kamsur area. Oo, nagpunaw na ko na ako duman sa Libon. Kaduan pinagkakabalaan duman, so bubulusan, mga rescuehon, and gusto sa Burabod. Kapag sa Burabod, sa diri, nagsarabiri na maghali sa sendang mga residensyas. Pag-abot ko digdi sa Binobatan, nakikig kita, kan makaresibi man kita ka informasyon, natulo pala ng gadan man sa landslide. Nako, may landslide man pala dyan sa ano. Ay, may nag-landslide man agad dyan sa ano, ari. Palibas, natututukan sa libas. Natututukan niya to, Sulibon. Oo. Noon yan, dahil taman nagpipi, dahil man kita nagpipi sa digdi, sa Ginobatan, na iguanin arga ni mga sitwasyon. Duman baga kita nakatutok kan, kasagsagan kan, bagyong Christine, sa Libon, sa good kinaagahan, na balibas, iwasan ng area ta, dahil ta naisip kung anong nangyari man digdi sa Ginobatan, hindi ko palang digdi tulong nagadaan sa landslide. Naghahanap kita si Madam Joy Maravillas, naghahanap niya to, Pinjara rin po officer, nasa Masarawag, mayon unit na, nagre-repair mo niyan. Ta-continue sa uran digdi, minapulo sa nakili, tapos uran naman. Iyo. Naghahanap kita si matasariga na informante, opisyal na pwedeng makakapag-confirmar na sa tuyatan, piring na informasyon, na nakatap niya to dyan sa munisipyo. Oo, sandali lang ta. Mabalik na lang ako sa kung kapwa na kita yun na ako sa sa mga evacuees kan barangay Manila sa Mauraro Community College. Iguan distribution mo niyan. Si Mayor Chino Garcia. Mayor, konfirmaron mi sabi, Mayor, how true na kami kaya nasutukan mi so Libon, kan kasagsagan kan na bagyo hanggang sa ngunyan, dahil mi na subaybayan sudigdi sa Ginobatan. Igwa man pala nin landslide nakasudigdi sa Ginobatan. How true na igwa nin tulunggadan? Si Mardila po sa angkol sa DCGB. Mayor, marinaga po tabi. Apa. Okay. Nangyari po sa landslide na may natabunan na harong digdi po sa barangay Magiron. Tuesday na bangge, na-rescue po sa duwa. Buhay po sa duwa na nakuha. Pero po, dahil po pinalad sa Saro kahapon sa ospital, nagadan sa Sarong biktima sa landslide. And siring pa po kahapon, suduwang nasada po na kuha naman duman sa site kung sa inura na po buhay sa duwa. So linawon ko tabi, so sa barangay, anong barangay? Magiron po, Magiron. Barangay Magiron. Ngunyan, so Saro, Saro, apat po. sarong harong ito, sarong harong. Duwa po na magkatae. Duwang magkataning na harong. Ngunyan, may bulod, aran ni sa bulod? Bako man po sa totally bulod, nasa taas siya kang bulod-bulod. Then siguro sa mga ragpa, sa mga tubig, nadali sa wall nila, so lunog, natumban, naipit sa duwa. Naipit sa duwa. Gadan po sa duwa, kahapon nakuha. Nakuhaan, ito sa pinagsasabing missing. Iyo po sa missing na duwa. Anong ngaran po kata ko nararamdaman mo tabi? Family member sa orpano. Opo, exact na... Babae, lalaki?
Mga babae po. Parehas babae. Opo, parehas babae. Sugadan, kahapon na nako Gustong sabihin, bako landslide na rumpagan sila ka na walling ka na raw. Iyo po, mga daga po, masasabi ta na itong landslide, talina og suarong nindaki, Natumbol so lanog, kandaga, nahali sa luwas. iyo po, yan. Natumba so lanog. Medyo nasalang ka na area sila, pero may diit pa. Jim? Naputol si Jim? Nawara si Jim. Yan, Jim, nawara katabi. Yan po, kauron ni Jim inalasalita mga tugang si Mayor Chino Paul Garcia kang ginubatan and confirm na nagkaigo man nagating landslide mga tugang kan Webes. I mean, anong aldaw ito? Kanakaaging aldaw, duman sa barangay Magiron. Ang sabi, mga tugang, may na-rescue sinda, pero susaro, nagadan sa ospital. And then na-retrieve sa duwa naman, nagadan kasulba. Yan, okay. Jim, go ahead. So, balik pira po ang gadan digdi sa ginubatan. Tulo po, reported na nagadan. Itong sa duwa, magkapamilya, no? Magkapamilya po. Orpano, may pangalan ka po dyan? Igwa po, yun si... Sandali lang. Ikuan tabi, tatry ako naglilista tabi, Director Mar. So, mga pag-iriba sa newsroom, makikuan ka pangalan. Importante sa sa news page niya to. Su mother po, ang aran is Florenia Mirasol Orfano, 49 years old. So, akin niya po si Mary Grace Mirasol Orfano, 19 years old. And si Leonida Otsinada Orfano, 79 years old. Ini pong 79 years old, di yung sunagadan sa hospital. Ining linawan niya to, ining so 79 years old, naidara pa man ko tayo sa ospital. Di po, buhayan na retrieve kang Tuesday na banggi. Pagkatapos, dinara tayo sa ospital. Sa Ligaw po, sa Josepina. emergency, opo, sa Josepina. Nagadan siya kasuhapon na before lunch. So, sa madaling sabi, duwa so undas pat gadan, then the following day, dinara sa hospital, gadan ka sa hapon. Nagadan po kasuhapon, so 79 years old. Sarong pamilya. Sarong pamilya po. Kan Tuesday na banggi, tin-operate ini around 9 to 10 p.m. Pero around 3 a.m. nagpundo na po sila kang pag-rest kita. Medyo madulong kasi madelikado man sa lugar na malapo ko na po. So nag-resume sila kasuhapo na 8 a.m. sa pagkaaga kung saan naghapon man giraray pero nakuha sa duwang missing. Okay, so dahil naman inibang kay represent sa araw. Wala naman po. So iyo ini ang major na distroso o kaya may nagbuwis din buhay durante kan konsiderado ining biktima kan kalamidad. Opo, konsiderado rin biktima kang kalamidad. Reported na po ini sa probinsya. Opo. Naka-forward na kami ka mga data minigdi sa ginubatan. Okay, so ay na po sa mga gadan. Sa ngunya po, pigana pa ni Kapitan kung saan po ikakaagso mga labi. Kasuhapon, kinuha naman po sila kapon. Taday naman duman sa arong inat na kumbaga natumba na rasay na daga. Opo, sa ngunya ura po ako update kung saan po ibuburol sa pamilya. Okay, so maiba po kita tasigi pa buwan uran, digdi sa area 44 barangay. Sa igwa po kita panin na mga barangay na medyo namimiligro pag-abot sa landslide. Sa ngunya po, pigiling ka NBR talaga sa mga landslide. So current na may landslide na hiling posible pang magkaigwa ki landslide dahil sa pag-uura na hiling. Anong mga barangay po yan? Number 1 po ang mga upland barangays. Diyan po, data lang na naiili pero base sa report po, Dakul po ang nag-landslide na area dyan sa Highland Barangays. And pigiling naman po ini siyempre sumasarawag na pigluluwas ang kantik na permi po ining apektado ang tinampo kung sa pag nag-uuran talagang duma nagluluwas ang... So duwa, gulpang concern tabi Mayor Chino, upland and Mayon unit. May mga danger. May mga danger po and also yan din po barangay Agpay. Nasa dadaghan pa po ang langkaw tubig hanggang unya. Ano niya dyan? Salok?
Sa barangay hall din na mismo na lubog sa tubig. Saan alis so tubig? Ini po kaya location sa barangay hall in elementary school sa Agpay. Catch basin ini, napapalibutang Kibulon. Every time nag-ura na duro-diretso, naglulubog po yan. Pero kung yan, ini yung pinakamalala na rin. Aha, ayan, Jim, naputol ulit. No? Putol graray po si Jimmy, mga tugang. Ha? So, may mga concern pa. Yung upland na barangay, posibleng mag-landslide. Pagkatapos yung po nasa mayon unit, yan naman po ang pigbabantayan dahilan ta Sulahar. Actually, iguanang sinampol, di ba? May mga inulubong na mga auto dyan sa may Masarawag. May panel kasarong delivery, company. Tapos iguaning auto na kotse. Tapos igwapanin na garo itong mga pampasahero yata yung isa. Saka may truck, mga tugang dump truck na nilubong kanakaagi pong mga aldaw, no? So yan ang mga sitwasyones po ngunyan. And dahil sa palagos pang nag-uuran, iyan po ang medyo dapat mo niya itong bantayan. So mga nagarapot po tabi, kung pa ba nakakaagi pa sila sa Manila, dahil po tabi, dahil sarado ang tinampo sa San Fernando, asin sa Milaor, Camarines Sur, maging yung bypass road, at saka yung alternator na pigagian tang pagma-shortcut kita, dahil po tabi inaagian ko niyan, kadakol na ang mga nakapila. Okay, Jim? Okay, Director Marat, parehas na naubusan kita kikwan, bala. Muling sa kahit na iba pa sa ibong na linya kita. Okay, so, ngunyan, yawan ang mga residente, so, mga residente siya kan na barangay Manila, may unity kan ginabatan niya na priority kan ginabatan kanibis na igwanin na mga kalamidad araw kaya ng sitwasyon niya kao na sigipan uran. Sundo no rin po sinadig ni Mayor sa Maurara Community College. Pigilan mo po, if lumayo ng panahon at tinahapon, pwede na po sila bumalik sa mga residensya. As per barangay captain po, kamali nila, clear naman sa mga agihan, clear na sa mga kanita, may likap order naman si Governor, but still hiling ulong ang sitwasyon at tinahapon telling mga residensya. Kung magparadiretso panora, magdepende sa sitwasyon kang panahon. Iyo po, sa sitwasyon ng panahon. Ining mga pinag-distribute nindo niya ng mga, anong mga laman kanina sa karton? Makita canned goods, pagkas, sa kada pamilya. Ito po halis sa DSWD. Kasuha po ng paluwas ng po. So LGU na ininot nilang pinalao para may pangonsumo sila kahapon. Dahil po niyan, iguara po na pang DSWD na mga food pack. So, wala problema kung mag-decamp ng official dyan, di iguana lang ang sila pagbalik. Ito po, iguara sila balon sa uli kung mag-decamp po kami at yan. Yes, mga ibapis po doon sa plan, sabi mo sa Agpay, iguaman naman yung mga ibapis sa pira pong pamilya. Kung po na localize sa Agpay, as per tapos kung si Cap, nasa 53 families, so nagkaingon namin, kasama na po dyan, so nag-evacuar, and ippapadara ko sa relief goods, kaso sabi ni Cap, dahil pa hindi kaya makalusot sa area nila, baha talaga, dahil matipig lang makalap. Ayun po. Okay, so sa agad tabi, Mayor, kung ano sa pagkapat sa eskwela, pag-eskwela, suspended pa o may classes na? Sagot niyo po, ang pagklase sususpend ko yun sa Arab naman, pasiring kang pwede tabit, hindi ko pang mga lugar, may mga agihan pang may mga lapoy, may mga landslide. So, mas better na mas makaprepara sila. So, mga eskwela, lubog pa, talagang cleaning na po kami sa Ginobatan. Okay, last na lang dati, Mayor Chilo, general message nyo sa mga taga-Banuan ng Ginobatan. Ay, pagkagos po kita mag-ingat. Sa alam na po yun kaswapon, maray na sa panahon, kanya nag-uran na naman. So, pagkagos po kita mag-monitor, sa mga salong, sa mga balita. Kung may problema po, pwede ka mag-diretso sa opisina or sa barangay officials po para ipabot sa inyong concern sa opisina. Okay, thank you so much. Yan tabi, Jim. Turbo. Paki-confirm na kay Mayor kung may nag-collapse man agad na protective dikes dyan sa may area niya? Wala, may call sa cellphone, sadali lang. Dahil sa confirm maron ta, kung hindi ko man agad nin, structure? Ayan, dyan sa may PLT College? Igwa, confirm yan tabi, Director Mar. Okay. Confirm yan.
na igwa dyan na so trinsira, so protective diet kan itong sa may PLC College, tampangan kayo ito. At tumbok ito kay tubig sa Francisco River. Okay. Collapse ito, nag-collapse, mayor, may trouble. Igwa kita nin mga lugar na nag-collapse, apektado na tinampo, itong sa PLC College. Ano na sitwasyon mo yan? Ito po sa PLT College, haluin naman itong flood control naman. Kumbaga panggahan talaga ito eh. Ngunyan lang buminigay, pero pwede po pigtiraduhan ito kang barangay. Hindi dahil na sarado na itong San Francisco collecting sa Lapay. San Rafael. Diretso ito pag arugay ni Sigan Oran, magkaparasa ito. Kung baga so protective diet na bring na. At kumusugan ng tubig, sigurado sakol pa makakaon duman na area. Sa mayon unit, Sa Marine Unit, initial report may mga damage kita, mga flood control, nadigdigin sentro na pulon sa damage and flood control stock. So, sa Marine Unit, initial report going to, from San Rafael going to Manila, may mga dike. Kumailing kuman dumatake exergin, pakabaliw mo kan steel na tulay sa San Rafael, kailing mo duman, wash out po. So, flood control duman. grabe talaga ang danyos. Okay, so yan, thank you so much, Mayor. So yan, ang sa tiyang pakipag-oron ay Mayor Chino Garcia, konfirmado tulong mga personang gadaan, hindi sa kan ginawatan dahilan sa kalamidad kada Bagyong Christine, and epekto ito kan landslide nagaba, so walling kan harong duwa on the spot gadan, and may dinarang iridong saro sa hospital nagadan man giraray kaya bali tulo nagadan digdi sa balan kan ginawatan. So yan tabi direktoran sa tayo mga dagdag na informasyon kasabay si Mayor Chino Garcia kan ginawatan almahi Jim Nasalit na DCGB News. Thank you very much, Jim. And good morning man sa mga kababayan po niya to na nag-antabay po kanyan. Sa tuya pong pagtugay kay pamagiranan sa mga pangyayari aftermath mga tugang kang Bagyong Christine na uminagi po sa Bicol Region. And then good morning, happy birthday kay Nelson Magaliano kang Kidako Daragalbay. Mabuhay ka daw kapitan, more blessings to you and or your constituents of Kidako. Sabi ni Tommy Molet. Nakantabay si Pau and then si Engineer Horace Anaw, Judith Moyo, good morning po. Ang kabalikat Cibicom Santo Domingo nakantabay, good morning. And sa kabos po na nasa ano yan, DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, asin po mga tugang sa tuya pong DCGB Live app. Okay? And may panawagan po mga tugang ang Santa Rafaela Maria School of Naga City na nasa Sabang, Naga City. Kung pwede daw po magpadala ng mga bangka or speedboat sa lalong madaling panahon para may hatod ang pagkain at tubig sa mahigit 6 na raang katao at 4 na madre na naka-evacuate at nakatira po doon at may likas sila sa mas mataas at accessible na lugar. Sa kasalukuyan, mataas pa rin ang baha na di kayang daanan ng truck. 2 araw at gabi na po silang hindi natutulog at kumain ng maayos dahil hindi makapasok ang ayuda dahil mataas ang tubig. At mayroon pong isang patay na nakauburan at malapit na po ma-decompose at kailangang ihiwalay sa mga tao for health reasons. Ang iyong agarang tugon po makatutulong ng marami. Salamat po. Isa-isa. Paki-forward na po ito sa OCD para po sa mas madali na pag-dispatch ng mga tao, tataman-tama yung mga pasisiring po diba ng mga floating assets. Pagkatapos Iguapa na Haling Manila, yung Philippine Red Cross, susendang mga floating assets, pasisiring na po di mga tugang dito sa Bicol Region and Albay area. Okay? O Beno, mga tugang, istambay lang po. Magbabalik po kami. Makalis lamang kani. Mayong tusok-tusok sa tabangkan Vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Congressman Attorney Jill Bongalon.
Aki pa nagpuuna sa pagsisirbi sa serbisyo publiko, subok na ini tunay na matinabangan si Attorney Jill Bongalon. Naging leader kang kabataan dahil sa sobrang higos, abogado kang gabos basta sa matanos. Sa Albay, Congressman Attorney Jill Bongalon. Attorney Jill Bongalon, Kong Jill, siya si Kong Jill, siya si Kong Jill Bongalon. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Get 20% off on Wise Deals. Punta na sa Generica Drugstore. See posters and print ads for more details. For DOH FDA, CDRR permit number 0176, series of 2024. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Thank you kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service, an oras alas 11:08. Hali sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Tatauanin tsansa sinda Senator Ronald Bato de la Rosa asin Senator Christopher Bongo na depensaran sa indang mga sadiri sa gigibuhong pagdangog kan Senado sa Oktubre 28 manungod sa War on Drugs kan Duterte administration. Sigun kay Senate Minority Leader Coco Pimentel na iyoan matindog bilang chairman kan Blue Ribbon asin mangingenot sa drug war probe padagos na masirbing miyembro kan komite sinda de la Rosa asin Go. Sigun kay Pimentel tatauanin 5 minutos kada round ang mga senador para magdepensar o simbagon ang mga aligasyong ipigtatapok sa inda kan mga mahampang na resource persons. Pwede man na ninda gamiton ang nasambit na oras para basahon ang sa indang statement o maghapot sa mga resource person dahil ta saro ining in aid of legislation asin bako sarong paglilitis sa korte. Katakod ka ini sinabi ni Pimentel na pwede man siyang maghapot kina De La Rosa asin Go alaga dahi niya mapipersa ang mga ini na magsimbag. Dagdag pa niya na dahi magiging bias ang pagdangog kan Blue Ribbon dahil ang mabase sinda sa mga ebidensyang ipipresentar sa Senado. Yan ang pang alas 11 bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marahay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga minasunod. Revicon Tablet, lakas na kaya ang ambisyon mo. San Miguel Pale Pilsen, sarap laging kasama. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic.
Ingat! Unilab. Yan ang alagang Unilab. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Drink responsibly. Ginebra San Miguel. Lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Gloria, ikaw ang aming pag-asa. Maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan. Kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa. Sa tulong ni Kaloy Gloria, sigurado una ang masa. Tunay na albayano sa segundo distrito. Tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos? Baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba?
Yan, pos mo yan, bro. Para until something happens. Second part nga rin ba na niya ito mga tugang libo sa programa. Una po, Caldown and Nueves, 24, Happy Fiesta. Legazpi 4 District, Happy Fiesta. St. Raphael the Archangel. And siyempre, Happy Fiesta man sa nito. At saka happy birthday kay Cap Joey Maristela. Soon to be counselor. Alright, mga tugang, sabi ta kasama ko pagbungad ta, dahil pa nakakahali si, si super o severe tropical storm, si Christine, may nakasunod na low pressure area somewhere in Mindanao, no? Nasa 12,000 pang kilometro ni 2,296 kilometers mga tugang. Pero maki-istorya kita mga tugang sa Pag-asa. Aramon ta po ang mga dagdag pang mga impormasyones mga tugang. Baad lamang makauruntan mga taga-Pag-asa sa latest mga tugang kan bagyo na si Christine. At saka ini po na LPA na niyaon po dyan sa may northeastern kan Mindanao. Nagring po ang Pag-asa. Ngani po na masabutan ta ang mga sitwasyones sa mga tugang and magpreparar kita pirmi. Hello? Pag-asa. Hello po, sin mo ni Ma'am Ruth? Yes po, sir. Ma'am Ruth, si Mar de la Cruz po ini kang DCGB? Yes po, sir. Marvin, good morning po. Si Mar pa niya. Mar de la Cruz po. Okay. On air po kita tabi, Ma'am Ruth. Maaram lamang kami kung ano po ang latest. Kaya ini pong si severe tropical storm, ini pong si Christine. As in, ining pigsasabi na may low pressure area na kalang ko ang posibilidad na maging tropical depression in the following days, tabi. Go ahead. Yes, just maraming na ito po sa tagapagdangog kang DCGB. Ito po ang latest update kasi bagong alas 11 ng aga lang, manungod ka ng si severe tropical storm Christine. So, sa kasalukuyan si Christine po ay nasa overcold Cordillera Administrative Region. So, base po sa available data kang Pag-asa ay nasa vicinity na siya ng Bauco Mountain Province. 16.9 degrees north, 120.9 degrees east. Just the same po, may maximum sustained wind din siya na 95 km per hour at gustiness up to 160 km per hour. Moving west-southwestward po siya sa bilis na 20 km per hour. So sa kasalukuyan po, nakataas pa rin ang wind signal number 2 and 3 duman po sa mga lugar sa northern, including NCR. Northern Samar and NCR. Samantalang ang wind signal naman particularly po nakataas pa rin dito sa probinsya ng Kabikulan, Kaibanan ang Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon at Masbate, Kaibanan ang Ticao at Borges Island. At iba pang mga lugar dito sa Southern Luzon like Palawan, and then Batangas, Laguna, Quezon Province, and Mindoro provinces, including Romblon. So nakataas pa rin po ang din warning sa mga eastern seaboards ng sa tong probinsya. And then sa Ngunyana, Aldao, still rains with gusty winds pa rin po kita. Kaya minsan nakaka-experience kita ng mga pag-uran. Then may dikit na pagbukso ng hangin. So ini pong si Christine, inaasahan na maluwas siya possible po sa Friday na Banggi o madaling araw ng Saturday, October 26. So, manungod po duman sa sinasabi nyo, Sir Marvin, na paadang-adang na weather system. Base po digdi sa tropical cyclone threat potential iwag po kitang nahihiling na ang apod na mo kayan ay tropical cyclone-like vortex na inaapod. So, dahil pa na mo ma-determine cloud cluster siya, kung LPA siya or bagyo na. So, but this will emerge over dito sa may bandang
eastern to northeastern boundary kang luwas kang par. And ang chance niya sa naghihiling tangon niyan is from low to moderate likelihood na maging tropical cyclone. So expect yan na monitor pa natin, and ining TC light vortex na will keep updated over these coming days kung masusunod niya ining track na nahihiling mo yan. If ever masunod ini, digdi lang po siya masaabit sa may northeastern boundary kang par. But still we need to monitor. Ayun. Opo. Okay. Ma'am Ruth, salamat po maritabi sa update. Ngunyan po na pag-aaga. Okay, salamat Yan, po. mabuhay po Next kamo dyan sa update na po, pag-asa. alas 2 ng hapon. 2 o'clock. Okay. Thank you very much po, Ma'am Ruth. Mga dugang Miss Ruth Pacala, kang pag-asa DOST Regional Forecasting Center, may kinalaman po dyan sa Satuya po. Mga dugang na update sa kamugdagang kang panahon. Tropical storm, severe tropical storm Christine. Pagkatapos ito po mga tugang na maraot na panananahe si Rip duman po sa baba sa may northeastern Mindanao, and malayo pa pero pigbabantayan na po nila. Okay, sige po, tabi, mga tugang, mga updates po yan sa kamugdagang kapanahon. First time, hugot tayo ng mga balita mula po sa labas. Nasa linya mga pag-riban niya to, partner Alar Mario. Partner, marinaw to na. Please come in. Nawala. Nawala si Partner Al. Ayan, okay. Paki-reconnect po tabi, Partner Al. Tangani na maaraman ta kung ano ang nangyayari man dyan sa imong area. Yan. Ini po ang mga ngunyan, ang mga kababayan ta. So some areas na talagang nagsuspende po ng mga klase dahil lang po tanganing makapag-linig. Bati na mga trabaho, pinagsuspended, baka ni makapaglinig-linig, habang nagraray-ray ng panahon. Okay? Bueno, si Karen Ala, nasa linya na. Karen? Good morning, Karen. Yes, good morning Tabi Direct Mar, at good morning man sa mga paraantabay. Para sa dagdag niya tong istorya, anong na barangay ngunyan sa Syudad Canligaspi ang nakahold pa sa ngunyan sa evacuation center. Basado sa itigira sa tong information as in datos sa mga oras na ini kan Legazpi CDRRMO. Kung sa saroon na Tabi Direct Mar, iyo ang sa may barangay 1 EM Barrio, may mga evacuees pa. Barangay 5 Sagni, nasa evacuation center pa. Barangay 39 Bunot, Barangay 58 Buraguis, Barangay 28 Victory Village North, as in Barangay 36 Kapantawan. Sigun sa Research and Planning Division kan opisina na ini, ang rason po nata dai pa pigpapauroli, dangan dai pa nakakauroli ini. Bago man Tabi Direct Mar, mostly dahil sa tubig baha, at nag-subside na po talaga actually ang tubig sa kadakla ng mga parte kan syudad, kundi sa ikinausakan pagbabaha sa saindang lugar, as in residensya, na iyo ang pagkararaot kan saindang mga harong, as in kung landslide prone area sinda. Ang datos Tabi Direct Mar na ipigtaw sa tungunyan kan CDRRMO, basado man sana sa pag-report kan mga barangay digdi sa opisina. Kung kaya initik sabi niya to na may mga barangay na may mga tao pa sa Saitag Evacuation Center, ini ang pinaka-latest na report na pigtatao kan barangay digdi sa opisina. As in, sigun Tabi digdi Direct Mar, posible na sa mga southern areas or parts, dai pa maisiyan kung nagdecamp na o dai pa tabaka may pigahampang ang mga ini na presenteng kadipisilan para makapag-report digdi. Ta syempre baka limitado ang transportasyon o daing signal na makakapag-informa digdi sa opisina na decamp na ang mga evacuees sa sainda. So yan Tabi Direct Mar ang istorya hali sa luwas. Karen Ala, thank you. Thank you very much. Bago ang Karen Ala, paano ko po dyan sa update, may kinaraman sa mga evacuees pa, mga tugang sa Syudad Canligaspi, anong pang barangay na nasa presente pang na may mga evacuees pa, dahil lang po may mga concern pa. Okay, bueno, dugang ang istorya, Joshua James Bino, nasa linya man para sa dagdag na impormasyon. Joshua, good morning. Yes. Si Mayor Junji, maski birthday, yaon duman sa opisina. Nagbabantay. Duty kita. Yes. At hindi man pati si Mayor Junji ready na niya kung mag-accept ng regalo. Pero ganit paluwas mo niyan ta, Bagyo. Okay, sige.
Yes, anyway, tabi, Sir Mar, good morning sa mga parantabay. Nakakapa-delay minsan sa dalagan siya impormasyon. Iyo, Sir Mar, ang mga puro protocol sa mga opisina. Dakul na kaya, Sir Mar, ang naghapot ng mga biyahero. Kumusta na ang sitwasyon kan biyahe? Ligaspi asin sa manlain-lain na mga ruta. Napasyar ang DCGB nyo sa Ligaspi City Grand Terminal. Nakalawag na ako, Sir Mar, sa terminal ko. Di man ako nakadiretso sa opisina kan terminal manager. Takay po handa mo na pala magsurat. Magsurat muna. Anyway, so mga kumpanya kan mga bus companies, may mga pigpalosinda na mga abiso kamanong sa mga kanselasyon kan mga biyahe. Ang pagsawa, nagpaluwas ng yung sa iba pa, nagpaluwas ng kanselasyon, pa Manila kaya may mga problema kita sa agihan. Primero, makalusot ka man digdi sa parte kan, kang Camarines Sur, makabot ka sa Naga, pero pagabot mo sa Milaor, asin San Fernando, dahil ka makakabalda, may na problema naman na tulay. Yes, yan ang gusto din madawag tabi, Sir Mar, na mga nag-aaralat ka na informasyon. Pakalaw ko kaya sa terminal, kiulay kita kung ako pwede nang makadiretso, tayao naman sana, makaulay si manager. Kung di sabi kan guard, iyo ngaya, Sir, talaga na kumbaga protocol, kaya kuhan mo nang magsurat. Dapat ko tango niya, mga araw kayo ng mga may kalamidad, isatasin mo ng protocol because what is important is yung pong automatic na mga informasyon. Sa mga emergensya na kay Sir Mar, kaya kuhan madangog ng na buses ka dapat na magdaram, nakulaan na naghahapot, dipisil man kaya na mabasayan talang sa mga post kan mga kuhan, na mga travel bus companies. Pero yun tabi, Sir Mar, na sitwasyon, nagdawag maganda sa terminal. Magdang ka na lang sa mga booking office kang mga kusaro-saruan na mga booking office dyan, tanganing sinda na mismo magtaram. Muna, tig-sirit po sa mga bus, naman ki mga bus mananggad na nakapila o nakaposisyon duman sa sakayon talaga mismo tabi, boy, Sir, mapigupundohan kang mga bus. Pero tabi, Sir Mar, ang initial mo ng sitwasyon, sulit si GV News, mobile unit, pasirin itang 3rd district para mag-augment, dagdag na pwersa as advised ni BP. Yan tabi, Sir Mar, ang dagdag na story of it, boy, Joshua Bailon, DCGV. Thank you very much, Joshua. Mga dugang, hello ngayon, please, may update na po ba sa Zone 2, Marayag, Libon? Galing doon si Jimmy kanina, di ba? May tubig pa, di ba? Marvin Tolentino, Heres, Noli Sigobiense, baka daw po may kakilala. Ayan, okay? And then, dumaan po sa mga kababayan yung tricycle driver na nasakyan ko kahapon, inarkila ko po pa Santo Domingo, minawalat akong parcel. Bata brown at pangunyan, dahil nagdadango garusotin sa may parting dyan, tatagabigada ito. Baka tabi na kuamo kung nahulog man kung may nakapurot po tabi, balik na lang digdi po sa DCGB o kaya may number po ako 0935-339-7380. Piyesa po ito kan auto dahil mo ito magagamit sa maski sa iba pang auto solamente ano lang po ito sa auto ko. Yan. Para po yan. Maipadagos sa tuyab mong pagkapairahay. Ibo. Matawag pa ang kuning date na gratifikasyon sa makakapagbalik po tabi. Okay? Salamat po maray. Bueno, dugdagan tayo po informasyon. Partner Al, nasa linya na. Partner, please come in, partner. Yes, partner. Maging alerto kita kanyan. Maging maingat. Na brownout pa ang ibang area dahil nag-aatake na naman ang ibang mabas. So, Banggi, may nabiktima digdi sa barangay Umapon na partner. So, tindahan ni Angie na Marabilia Suri sa Pilido Panagong. Tindahan digdi sa may kanto kan Umapon na dali ni kan mabas. Tinukal na plywood na lanot kan tindahan habang daing tao ay nakalaog na mabas. May CCTV na iling sa CCTV na tricycle na floor green ang ginamit kan mga suspect puminarking sa gilid kan tindahan dangan nagpenetrate na sakay kan tricycle dangan ikinararga ang mga epektos alay sa tindahan kaya nga nasa
PNP naman sipak 4 ang impormasyon na dahil kada pangyayaring harabasan o kaso din pang-abas sa rong tindahan sa barangay Humapon. Kaya ingat-ingat, lalo mo niya na brownout pa at ibang area, hindi lalo sa Legazpi City. Maging alerto kita, maging maingat sa pagkamantala ang mga mabas. Yan po, partner, ang informasyon natin sa Udet Pagkan Legazpi, Alam Mario, DCGB. Thank you very much. Yan sa lagang sa diklom may kunyan. Ayo, Dimon. Sinasamantala po ang kadikluman. Bata dakol pa ng mga areas anday pa po na energized. Mga tugang kan Alba Electric Cooperative. Tapadagos pansin na pong paghiling ka mga linya. Tapos palan, duman sa mga magamit po ng generator. Make sure na ibaba po nindo yung outlet o yung safety box o kaya po yung circuit breakers po nindo. Taba ka magkaigo ning pagbiltada kang kuryente, makaabot sa mga linya, may mga kuryente, pasiguron po nindo yan tabi. Kung may generator ka mo, ibaba nindo ang main switch. Pagdae, matulay ang kuryente alas sa generator, pasiring andyan sa mga linya. Baka may mga kuryente. May backflow na pig-upod, backload, para po, advice lang po yan, tangan hindi kita makadiskwida, okay? Duman sa mga kababayan kumapanaga ka mo, may pinalaos pong advisory, mga tugang ang DPWH, alternatibong ruta nindo para po sa pasiring sa Nagat, ang nabuwa kaya baha, Kung maagi ka man, mga tugang sa Iriga, baha man sa Iriga, pagkatapos duman sa Inutan, susarong tulay duman na connecting Baaw and Iriga City, nagaba. So, ikong alternatibo na pinagtao na maagi ka mga tugang sa Buhi, sa Kamsur, maagi ka sa Bulod. Ito po yan. Pag alim mo sa Marlica Highway, pagabot mo duman mga tugang sa Bato, ma-right turn ka, Iriga City, Masuli Road. Ayan. Pagali kang Legazpi, And then, ma-right turn sa San Vicente Sur, Santo Niño Road before Crisini Bridge. Tapos, diretso, Santo Niño del Rosario, Santiago Road. And then, turn left onto Iriga City, Buhi Road. Ayan. Turn right onto Inorogan Road. Turn left onto Santo Domingo, San Nicolas Road. Turn right onto Baaw, Iriga City, Nabua Road. Then turn right onto Iriga City, San Isidro, Hanawan Road. Turn left onto Hanawan, Anayan Road. And then turn right back onto Maharlika Highway. And motorists are advised to take said alternate route to avoid inconvenience. Yan. Na-experience na ni Director Dudes Marianito Kasubanggi. Na-stranded siya duman. Pero yun pinagi siya duman. Pero nakabot siyang sorsugan mga das ng banggi. Bata ngayon salit-salit papamarso autome. Yan po tabi Pero itong Mapa Manila, definitely mga tugang, dahil pa po nakakabalda. May problema ang agyan. Duman po mga tugang sa sa parte kang San Fernando asin Milaor sa Camarines Sur. So, kada ako na nakailera. And then, sa mga inutan pa na mga lugar, may mga problema patabi. Kaya, kadaklan halos ka mga bus companies nag-kansilar mga tugang nin biyahe. Nagpaabot na nin pagbiyahe. Pero sabi ang Bicol International Airport, nag-resume na nin normal operation. May naglanding na daw kanina kumagay. Mga 5 a.m. Although sa ibang mga ruta garo may mga kansilado pa pakiano na lang sa mga kumpanya po nindo mga airline companies po nindo tangani po na kunyan maging areglado ngayon padagos po ang pangapudan nin mga sasakyang pandagat duman po sa Camarines Sur may mga talagang rulubog pa duman mga tugang na area. So niya naman duman hanggang sa Daet sa Camarines Norte hanggang sa Labo may mga problema. Talagang kinarigos kita rin pa yung gusto mga tugang na uran tubig. So digdita na mga tugang marirealize kung anong ginibot sa tuya pong common home. Because maski pa pirang bilyon mga tugang ang gasto sunta sa mga protective dikes. Kung dainin magpupugol mga tugang kang mga tubig diyan sa kabubuldan na bumaba
sa mga salog, iyan po na mga protective dikes na yan. Dayan sa santuhon, araw ka nangyari po ngunyan. Mga tinampo, na dahi man mga tungang pigwabaha, binaraha, so mga gilid, kan tinampo nagkagawa ng road slip, may mga protective dikes at sin so mga gidyon at kinagiribo, mga pangsalo sa mga pagrasay. Dahi man po na sinanto, nagkarumpag ngunyan. So siguro yan ang pag-isipan naman kaya kababayan ta na ang kahoy importante yung po mga tugang sa buhay ta. Nagngalas kita nga tangeta Dracula na salog, grabe nga kakusog nga ang mga kunyan, ang mga bulos kang kang tubig, grabe nga sa mga iniray na ngayang mga kali, pinaararom na ngaya surupay pagiray nagaragis na tinampo. Iyon na po ng simbag. Remember that water seeks its own level. Hiyanap niya yung kababaan. Di sali naman sa bulod, dahil na nagpupugol, dahil na nagsusurop na kahoy, sa'yo na madalagan sa baba. O yun na po ang nangyari sa to. So, dako na naghapot. Dahil na nga sa bilyones, na binuo sa Bicol Region, manungan po sa protective dikes, mas kanong tibay kaan, kung data po yan, ma-arrestan, padagos po na pag-abuso sa kabubuldan, padagos po yan ang mamamatian ta. Tadig din sa tuya, iba man ang pag-ibon ng tinampo. Sabi may sa mga observation, may sa mga lugar na dinuruman ng mga nasyones, para mahiling, yan man ang sarong pribileyo na pinagdo sa muya kang kumpanya, para ma-expose kami, mahiling kami ng mga broadcast journalist, mahiling din namo ang mga sistasyon duman para mahiras yung mga best practices. Yan po nahiling mi, bibaldan nila ang bulod, liluho ang bulod, pero dahi kikaros. Di sa tuya, halangkaw na bulod na magayon ang vegetation, kikaros. Natukad so bulldozer, kikaros, o yun na po ang nangyari. Pagdaita na gibuan ng ina-stabilize, ay talagang magkakaigwa kitang problema. Iyon na po yan ang sitwasyon. So siguro, papaiguton ta naman. Bago yung mga polisiya baga na pigigibo, bago ngayon magibo ng tinampo, mga igwang iagihan ng mga itong pig-apod niya, itong mga tugod na Environmental Compliance Certificate. Tig-assess kang ahensya kung ang sarong lugar na yan, day makaka-apektar sa palibot. Dapat na maging maigpit sinda dyan. Kung di talaga po pwede, di pwede. Because ang napeperwisyo mga tugang kitang gabo sa mga kababayan tang pobre. Tingnan nyo nangyari. Nagkunyan halos sumurrender na mga tugang susatuya po ng mga rescuers. Primero, kulang sa floating assets, kulang na sa paragalo na. Marita, dahil nagka-rescue doon sa mga nyaon po doon na nagturog doon sa ibabaw kang bubong. And bakulangan sa albay, kundi kadakol pang parte po kang kabikulan. And I think kunyan, dahil doon nagrarapado mga tugang sa may parting Northern Luzon, pagkatapos maiwason po ang daradarang pag-uran, they will also experience the same mga tugang. Baka mas worse pa duman sa inda dahil naging severe tropical storm. Mas makusog kaysa digdi. Digdi ba ka, dakol ng galas, parang nga simbula ng biruang kita nga, tarugan. Yan na po ang mga kasimbagan ta. And we just hope na maridirecta dahil yung mga pangapudan, including kan Santo Papa, to protect our common home, dahil po yung pagbasang-basangon. Dapat sa puso tayan from day to day, minute to minute, second by second, na dapat na magtanom kita ng kahoy. Seriously. Di ba? As in, bako lang pagtanom kundi, nung sabi ni Padre Momoy, na tree growing. Na pag tinanom ta, dapat alagaan ta hanggang sa makatindog siya. Iyo po yan ang dapat massive na naman. Nangyari na Iyon na po yan, nangyari na. And it will be repeated, mga tugang, so many times kapag data po yan ginubuhan ng mga paagi. Oras na to mga kapatid. Alas 11:40 na. An oras hatod sa Indokang. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic.
Ingat! Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Unilab. Yan ang alagang Unilab. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Gobernador na, abogado pa, yan si Gobernador Grex Lagman. Dakol na programa, dakol nang nakitabang sa mga paraoma. Pati sa edukasyon na imo maikumpara. Kung ang ururon naman sa kalamidad, sinisigurado ni Gov Lagman ang satong seguridad. Murang pinipiling edad, pagkabot sa pagtabang, gabo sa iya parantay, daig diyang nakakalama. Supisyenteng bulong sa mga ospital, pag-asikaso kampondo sa gobyerno nasyonal. Pag-usbong kibanwa sa iya iyang gigibuhon, mga pangako niyang daig niya bastang papakuon. Mga barangay sa iya ay urugmahon, tatao makitaw talagang si Gov mapuutod. Pamilyang Lagman, probado na ang serbisyo, may paninindugan asin ugwaking prinsipyo. Gobernador Rex Lagman, tunay na padaba, may nalbayis. Gobernador Rex Lagman, maaasahan. May bagong energy na! Bagong bago, pinakamarhay na Enervon, Enervon C+. Pinapusog with zinc, vitamin C, vitamins B1, 2, 3, 5, 6, and 12, as in vitamin E. Bagong bago, pinakamarhay na Enervon. Enervon Z+. Unilab yan. Multivitamins plus zinc is the generic name of Enervon Z+. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini automatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa saindong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Nagtatabang na puun baka ito, sinda kita ika ako Bicol, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, liglig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa perminang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko anyaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasurog, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tao, dire-diretso ang benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Nandito ka na, Lola! Sobrang enjoy ko kasama, Lola! Lagi mong tinutulungan si nanay mag-alaga sa akin. Lalo na kapag nagbe-breastfeed ako kay nanay, ikaw po ang nag-aayos ng mga gamit ko. Hinahandaan mo din ako ng mga pagkain na masustansya. Yan ang lola ko! Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin magigos.
padaba ka. Ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Jan Trinidad, sasabayan kita. Si Jan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Jan Trinidad. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos, baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Mardila. Alright, mga balik po kita sa programa. Nako, ang bilis lang ng oras, ano? 14 minutes na lang. Alas 12 na. O, pero pagod na mga bisis. Yan na yan. Rekas-rekasan. Todo na naman. Hello kay Dr. Santi Aranya. Ay, yan. Good morning po, Tabi. Ayan, mga tugang, ano? Sabi ka mga texters natin, mga onliners natin, ang problema kaya Papamar, warang kabilya, ang mga diki, pigparatong patong lang nagapo, tapos tinakluban kisimento, kaya wara kusog, pero makusog sudulin siya. Ano ba to? Kailangan natin daw ng mga matitinong leader. Ayan. Sir Mas Arco lang po, Tabi. Dai pang laog sa mga government offices po today. Dai pa, Tabi. Dai pa. Wala pa, Tabi, Sir Noel. No? Kunyam pa. Pigtawan yung panahon man na maglinig-linig. Magkatapos sa mga agihan, medyo may problema pa. Yan ang ani baga sa pakiuron ko niyang Department of Labor and Employment, yung DOLE, para sa private sector, no? Na sana daw, maging maluwag, ha? Kung baga maging turos man, mga tugang, maging flexible, kasi hindi mga empleyado, na kung talagang namimiligro man talaga ang dalang pasirin sa opisina, i-excuse man, tabata, igwa kita sa private, igwa itang bigapod na no work, no pay. Most especially, di ba? Lalo kung mga job training ngayon, no? Yung mga hindi pa masyadong regular, di ba? O yan, may mga no work, no pay na mga kababayan natin. So, yun, sabi kan Dole, baka ngayon pwede, sa mga employers, i-relax man ngayon doon sa inong policy na pag-aro kayo na may mga maraot na panahon, di man pag-apply ng kunyan yan, imbis kayong padusahan, damayan ta. May point. Dano, Jimmy ng salita, minabalik. Chief Jim, kumusta? Director, hello. Direk, maray na udto sa mga parantabay. Continuing coverage niya to sa Burabod, sa Libon. Uminabot na ang mga engineers sali sa Provincial Engineers Office. Kung saan pinag-iba ni Mayor Das Maronilla. Nagkaiguanin assessment duman sa Guminabang Bulod na pan-description Tabi Director Marta na hiling niya to personal ang sitwasyon. Gari baliktad na why. Baliktad na why ang dinalaganan kaniha. Nagsiblagan sa tahaw. Nagsiblagan, may pawala, may patuo. May sa tahaw, mga kaharungan pang mga magayon na harong, mga duwang iskalon, may mga maray tagilid kitinampo. Wala, sabi ni Kapitan, abo na bumalik dumaan. Abo na ni Kapitan. Sa mga tao na mismo, maski marayunon sa anarang mo, dang iskalon,
Mas kita raman mo, dyan ka mo mag-isar. Abo na! Uldo ngayon nakaligtas ngayon sa orang ko. Abo ka na magbalik tuwan. Abo na magbalik. Sa bagay, tama man yan because deklarado man talaga Dahil siya. ka naman talaga mabalik. Maski kita, maski ako, maski kagayo, dahil ka naman mabalik naman. Why make life miserable? Di ba? Gusto mong matabing nakaligtas ka na? Kundi, dyan man dapat na kaskasahan kan sa tuyang mga line agencies an sa indang pag-akudir sa mga araning harong. Di ba? Ayun na nga niya. Ang trabaho kang LGU is mag-disponer ng daga. Pag nakadisponer ng daga, dapat sa mga line agencies, kaskasan, kaya na pagpadipisilan pa because immediatamente kay puwan nila ng harong. Igwa na kyan ki rekomendasyon talaga so MGB. Maski ka sa mga masunod na daw, review niya to, rumdumon ko kung nagatindir ka ito kan mga ocular inspection, tapos so findings, igwa yan, ma-interviews na to sa mga masunod na daw, na igwa yan may rekomendasyon na talagang paraliw na sa mga residentes naman. Special case yan, Jimmy, because bilog na komunidad ng Aliong, including eskwelahan. Including sa eskwelahan, damay ito sa chapel. Haros gabos na, natatada na sa napurok, 5 purok o 6 na purok, medyo surosep na sa purok 1. Pero sa purok 1 nga ni, nag-voluntad nag-evacuate sa mga residentes, nadadangog ninda, pero ito so major landslide, na sabay sa yugo-yugo so purok 1, although arayo sinaduman sa Purok 3, Purok 2, kayo ito so major landslide. Siyempre, nasubulyom kang kunya. Dahil ito yug-yugon. Nagayugo-yugo. Di gustong sabiyon, kung nagayugo-yugo, may movement ba sa ilarom duman, maski sara yung lugar. Roger on that, yan. Ngunyan, kahuro niya to si Mayor Das Maronilla, sigun sa iya, sabi kan mga engineer assessment initial, dahil man pwede na makapag-move out katong mga daga sa tinampo. Ining tinampo, importante, shortcut ini, kan tinampong pasiring sa Camarines Sur, Aling Uwas, Ligaw, pasiring sa Pantaw, pasiring Sentrong Libon, iyo ini ang shortcut, kaya medyo road initabi, Director. Okay. So sa madaling sabi, sa mga nakaantabay na nag-aagi digdiday na magamit sa lugar na ineta at duwang porsyon kan tinampo dati pantay, dati tinampo konkreto, pulod na ngunyan. Pero tutukadun mo na. Duman tinambak ka no subulyom kang garong, kabanga kang bulod na garo yan. Natukad ko sa saro, dahil ko naman tinukad, tapig-isip ko, nagbabagsak ang uran. Ay, di pisi. Malumoy pa, malumoy. Kung rumasay, dugi na pagkatapos mapuluton ang daga. Pero humiro ito sa taas, pababa. Yan. Talbong ka, dahil ka na makakuan. Dahil ka na yun na ito. Kuan mo na. Last scene mo na digdi sa kinaban. Yan. O kaya dahil na ako nagpireta, primero may tubig na nagbubulos. Yan, tama yan. Don't make the messenger the headline. Yan, pero nagkakuruan ko kay kuan, send ko taod-taod. Send ko taod-taod, maluyan signal. Pagkatapos, unin ang problema. Nagkawaraga sa mga tao. So iba ibong duman sa letter Y bagang baliktad. Nasa ibong kay itong tinampo, bulod na duman nakadaralagan so iba, mga 376 more or less families. Mga sa individual estimate, rough is estimate, mga abot 800 personas o individual. Ngunyan, dahil man pwede nang matumukad duman, tanganing paagihon ining mga food packs, mga pagkaon, iting ayuda pagkaon, bulod nga delikado ka duman na matalbong. So, sa rong alternative na ruta, so hali sentro, ngay truck, dadarahon sa pagkaon duman so maabot sa 800 na individual, o 1,000 individual papakaonon, tagurutom na, dahil man pati mababakalanin pagkaon duman. Wara mababakalan ki pagkaon tabi, Direktor.
guruto mo na aki gurang gabos na kwan gender dadagkawara kasi nga na aki gurang gabos so nakadalagan duman so may nakadalagan man pasiring digi sa San Vicente so sa sarong bulod pa na sarong nagrasay man na porsyon kan bulod yaon man sinda sa ibong so digi sa ibong daing problema so sa San Vicente covered court na nakakalaog an provision pagkaon lunadan kaya duman sa ibong anday so major damage tapos kadaklan kan na mga populasyon yaon duman sa ibong dahil man pwede umagi digdi sa burabod na tinampo tawara na nga ni tinampo dahil man pwede umagi duman sa paklas sa bunbon sa grabe patabi direktor an tubig o ano nangunyan an hapot ko kay Mayor Das Maronilla, paano na ito? An sabi, duro diskarte na sana, kung sayan may pagkaon duman, pataraw tao na sana. Sagkod na dahi naghupa ang tubig, dahi sinda maaabot ang kipagkaon. Uyan ang sitwasyon tabi, Direktor. Baka sa air asset pwede magamit. Air assets, ha? Oo. Kaya lang nag-uurang pa na madalagan. Yun na, kung paano ito. Hirap man, nawaran ka naghiharo. Ba't naghihirebe, sabi nga ni Kansarong Konsyal ka sa bagong kahuro niya to, may madidepress. Maski sisay nga, madidepress ka ni, may harong kang puwerte, magayon. So, palibot mo presko dati, makahoy, kompleto ka, may urigan ka, uto ka nangunyan, dahil ka nanin istaran. Dahil ka pakipagkaon. Yun sana mag-improve na ang weather tanganing makalayog ang helikoptera di. Pagkatapos humupa ang tubig. Kung humupa sana ang tubig, kumalma ang tubig. Pwede maglakaw. Bako lakaw, dahil man kayang lakaw. Tara yun, pwedeng laugon kita mga lunadan. Okay, sige. Uyan ang sitwasyon naman ngunyan. Dahil man pwede hiroon so tinampo na ma-move out sa mga daga. Kung mag-hero ito, siyempre mga heavy equipment, mayuyog-yog, baka pati sa heavy equipment, irasay, matabunan. Yan, yan ang sitwasyon, yan ang problema kan libon sa mga oras na ini. Okay. And pwera ka ni, so major na problema dati baga na tutugay gaya niya to, na mga rescue, na naghahagad ki rescue team, yaon ang rescue. Yaon sa mga gamit, yaon sa gabos. Pahirapan man giraray ang pag-penetrate duman sa bulusan. Pero sigun kay Mayor latest mo niyan, nakapenetrate na sa mga rubber boat and positibo ang paglaom niya na mariresolvera na itong niya na pagkaal daw. Okay. Ito ang problema man kay ito, durante kan kasagsagan, banggi kan bagyong Christine, yaon sa mga bubong, yaon sa second floor. Ang problema man duman ang kurahaw pagkaon, lipot, tapos dahil pa sinda nakakababa, dahil nga nitalang kaw ang level kan tubig, kaya po ang rubber boat. O yaw na, na-penetrate na daango niya ng latest na informasyon. Ay, na-penetrate na. Salamat na maray. Oo. Yan tabi, Director, ang latest niya informasyon, ali sa Kuyang Area of Responsibility, na naabot niya to mismo ang lugar, nahiling niya to ang lugar, and abangan tayo popost niya to ini taon-taon, and ipapasa niya to dyan sa DCGB News online page. Maaraman ninikan sa to yung mga tagantabayan sitwasyon duman. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. Mga dugay po mga dagdag nato mga impormasyones. Hello kay Ann Alaba. Ma'am Ann, ini po tabi na sa imong request para po digdi sa number of evacuees. I suggest na coordinate po kamo sa AFSI mo, sa Albay Public Safety and Emergency Office. May Facebook page po sila. Dumang ka mo makipag, po tabi. Nganing masundan taman so sa indang mga pigpapaotob na, coordination sa di. And then, sabi ka igwa ngayon, sabi pula ng maigos, igwa ngayang mga lendingon yan. So, ngayon, trabaho para lending, yan. Alam talaga naman, maging advisory kan SSS. When they will commence mga tugang yung pag-ibig, kasi hindi mong calamity doon because Alba is under state of calamity, di ba?
And then, yung price freeze, bawal magpataas, mga tugang ng presyo. Epektibo na po yan because dineklara na pong October 22 under state of calamity ang probinsya kan Albay. Under such situation, bawal po magpa-aumento ng barakalon. Iyo, okay? Si Joseph Nares, morning ngaya po Sir Mar, pabati man po si Pading Edwin Sinis, nakatune in po. Sabi na Alfie Balubar, tama ngaya Sir Mar. Okay, o bueno, mga tugang, para na po kita digdi po sa programa, unyan po na pagka-agang ini, aldaw na ini ni Nuwebes, mga tugang, ako po si Mardila, standby para po sa baretang alas 12. Pagriba ko po dyan si Jasmine Baloloy, taod-taod lang po tayo. Thank you. Gloria, Kaloy Andes, Gloria, Gloria, siya ay mapagkalinga, Gloria.